Wel, o'n i'n fel nan yn meddwl beth dyn ni wedi ddysgu mewn gwirionedd achos mae wedi bod yn job just dal i fynd o ddydd i ddydd. A dyn ni'n dal i weld pethau newid a mae pob peth wedi newid rwsyd. Ond eto, oedden ni'n gofyn cynt am y cyfleon yna i fod yn rhannu'r efengil ac i fod yn pwyso ar y gair ac ati yn ffydd yn cerddediad gyda'r arglwydd a rwsyd ei gilydd yn y cyfnod Covid. Mae rhywun wedi gweld ac wedi gallu pwyso a dangos bod yr efengil yn gweithio. Hynny ydi bod hi'n dal at ei gilydd, bod yna obaith yn perthyn iddi hi, bod yna gariad yn ei chynnal hi, bod yna lawenydd i'w chael ynddi hi felly. Lle cynt falle bod ni'n cymryd y pethau ma'n fwy caniatâl a just yn wedi mynd i ryw rigolau bron. Wedyn dwi'n meddwl bod hi wedi bod yn gyfnod arbennig o ran dyfnhau ffydd a canolbwyntio ar chydig o bethau. Mae yna gymaint o bethau wedi'w tynnu oddi arno ni ac wedi'w canslo'n gyfarfodydd ac ati ac oedd y prysurdeb yna. Wel, mae rhywun yn edrych yn ôl ac yn meddwl sut oedden ni'n dod i ben mewn gwirionedd. Oedd o'n gallu bod yn llethol ar brydiau. Ddim bod rhywun yn llai prysur, ond mae rhywun wedi gallu canolbwyntio mwy ar bethau penodol a mae wedi bod yn gyfnod da o ran pregethu. Bod yr eglwysi wedi bod ar gael lawer iawn, da ni wedi gallu rhannu'r gair a dod â neges ar bapur, ar Zoom, ar yr live feed neu yn bersonol yn y capel bob dydd Sul felly. Wedyn mae hynny wedi bod yn braint fawr ac wedi gallu gweld yr grwpiau yn cymryd diddordeb ac yn dyfnhau i ffydd hefyd. Mae hynny wedi bod yn braf. O ran dysgu a mynd ymlaen, dwi'n meddwl na gwerthfawrogi di'r gair. Bod ni yn gwerthfawrogi pethau yn fwy felly. Bod ni'n gwerthfawrogi ar ôl cyfnod o beidio cael gweld pobl, o beidio cael gweld yn iawn sut mae pobl, bod ni'n gwerthfawrogi sgyrsiau, gwerthfawrogi fwy cael bugeilio a'r fraint ydy cael mynd at bobl. Felly, lle dyn ni wedi cael yr rhwystro rhag mynd i ysbytai a cartrefi a chartrefi gofal yn ogystal. A gwerthfawrogi'r eglwys hefyd. Chymod, mae rhywun wedi bod mor emosiynol yn gallu ailgymgynnull a gweld nhw'n dod at ei gilydd eto. A gweld ni'n gallu, o'n i'n pregethu dydd Sul ar Elias yn trwsio'r allor ac yn galw'r bobl yn nes at yr allor. Bod ni wedi gallu trwsio'r allor a galw pobl at ei gilydd i addoliad. A bod ni'n gwerthfawrogi rôl yr eglwys yn ei chenhadaeth i'r byd ac yn ei rhannu ar y gobaith sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist felly. A bod hi'n beth hyfryd ac i'w wneud yn fawr iawn ohoni hi ym mhob ffordd.